จะมาหาข้อมูลก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับความเป็นวิชาการในอนาคตวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ทางหอศิลป์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เราได้ศิลปินโซเอชิโร่ชิมิสึมาบรรยายให้เราฟังเกี่ยวกับงานของแกนะครับก่อนอื่นผมอยากจะแนะนำแกในฐานะศิลปินเชื้อสายญี่ปุ่นครับแต่จริงๆแล้วก็อยู่เมืองไทยนานกว่า10 ปีนะครับถึงขั้นที่ว่าผมว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยสำหรับผมเองผมนับแกเป็นศิลปินไทยนะครับคือคำว่าศิลปินไทยเนี่ยจริงๆก็เป็นสิ่งบางทีเราเห็นอะไรนะนักปั่น BMX อแมนดาคาเห็นว่าเป็นลูกครึ่งผมหยิกแต่จริงๆเขาพูดอีสานได้คุณโซยชิโร่พูดอีสานไม่ได้แต่ก็พูดไทยพอได้นะครับแต่เหนือไปกว่านั้นใครที่ไปงานเปิดนิทรรศการศิลปะหลายๆที่เนี่ยก็จะคุ้นว่าคุณโซยชิโร่ไปเปิดงานแทบจะทุกงานนะครับสมัยนี้มีหอศิลป์มากขึ้นก็อาจจะไม่เยอะเท่ากับสมัยก่อนแต่ที่แน่ๆเลยผมเข้าใจว่าคุณโซยชิโร่เองก็มีเครือข่ายแล้วก็มีได้รับแรงบันดาลใจจากการใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพและไม่ใช่แค่กรุงเทพอย่างเดียวก็ประเทศไทยพอสมควรเพราะว่าก็เดินทางเยอะพอสมควร You mean I'm not just staying Bangkok? Not just staying in Bangkok. Yes, traveling a lot actually. คือเหตุผลหลักๆที่ผมมีความสนใจในงานของคุณโซยชิโร่จริงๆแล้วเริ่มมาจากความเป็นยุคปัจจุบันด้วยนะครับผมเข้าใจว่าศิลปินก็ดีหรือว่าประชากรโลกก็ดีเนี่ยเราเดินทางกันเยอะขึ้นและไม่ใช่แค่เดินทางไปเยี่ยมอย่างเดียวแต่เดินทางไปเที่ยวอย่างเดียวแต่เป็นการเดินทางเพื่อที่จะใช้ชีวิตในสถานที่ต่างๆได้รับแรงบันดาลใจกับสถานที่ต่างๆและในความเป็นโลกปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่าการถ่ายโอนหรือว่าโอนถ่ายทางแรงบันดาลใจเนี่ยมันความเป็นพรมแดนอะไรต่างๆเนี่ยถูกพังทลายไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะมี2 ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็ผมเชิญคุณโซยชิโร่เล่าให้พวกเราฟังถึงงานก่อนๆแล้วก็แรงบันดาลใจที่แกได้รับมาจากการใช้ชีวิตมาสู่งานศิลปะนะครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของตัวนิทรรศการนี้นะครับเทคนิคต่างๆที่แกได้นำมาผสมผสานเพื่อที่จะสร้างงานชุดนี้เนี่ยแกบอกกับผมเมื่อวันงานเปิดว่าถ้าแกไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเนี่ยงานเซตนี้ไม่สามารถที่จะถูกสร้างได้เป็นอันขาดนะครับเพราะว่าเทคนิคหลายอย่างเนี่ยเป็นเทคนิคที่เป็นอุตสาหกรรมต้องเป็นเครื่องที่อยู่ในโลกอุตสาหกรรมเท่านั้นนะครับแล้วเครื่องที่ว่าเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าเครื่องมันว่างอยู่นะครับเครื่องมันถูกใช้อยู่ในชีวิตธุรกิจประจำวันของอุตสาหกรรมนั้นๆแต่ในการที่ศิลปินจะไปขออนุญาตเขาใช้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับและเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดเป็นที่อื่นในโลกเนี่ยต้องเรียกได้ว่าโอ้โหใช้เงินมหาศาลจริงๆคือไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวเพราะว่าค่าแรงค่าเงินค่าเสียโอกาสของธุรกิจนั้นๆที่เขาจะทำงานปกติอะไรต่างๆเนี่ยแต่ปกติรับออเดอร์100หรือว่า 1,000 แต่ว่าอันนี้ชิ้นเดียวแน่นอนอันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับคือถึงแม้จะเป็นออเดอร์100 ชิ้นอุตสาหกรรมนั้นๆ เขาก็ต้องคิดก่อนแล้วว่ามันคุ้มเขาหรือเปล่าที่เขาจะไปเสียเวลาแบบตัดโอกาสกับออเดอร์10,000 ชิ้นที่เขารับอยู่แล้วอะไรต่างๆนะครับเทคนิคที่ว่านี้มียกตัวอย่างเช่นใช้สเปรย์พ่นผงเหล็กใช่ไหมครับสเปรย์ Spray yes that's actually not the
normal spray. This is called thermal spray. It's actually make the metal very hot to liquidate, and then in order to do spray. This is a kind of new technique for in order to use in industry to sort of stop oxidation in order to coating more strong any type of manufacture business. But I use this thermal spray for completely opposite purpose. I wanted to have an oxidation coming in and everything. So that's why I purposely put this liquidation spray on my surface, which is wood and which is actually fiberglass sculpture. So that actually can be able to, looks like a steel, but actual oxidation is going on. คือสเปรย์ที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือเทอร์โมสเปรย์ที่พูดถึงการใช้ความร้อนยิงไปสู่ผิวนะครับผิวก็มีทั้งงานประติมากรรมที่อยู่ตรงนี้แล้วก็งานที่เป็น2มิตินะครับคือปกติการใช้สเปรย์ความร้อนนะครับใช่ครับใช้สเปรย์ความร้อนเนี่ยมันเพื่อให้วัสดุแข็งขึ้นใช่ไหมครับให้มันแข็งแรงขึ้นวัสดุเช่นอันนี้ glass fiber ความหมายว่า plastic it's actually very fragile it's going to be melt down with the heat and everything but I use zinc first which is actually in the metal lowest melting point so you can put zinc first which plastic can take it I mean all those details could be a little bit changed because of the heat of the zinc but it's not like melting down that wood piece over there too it actually didn't burn because of the zinc is very low point and after the zinc I can be able to do copper iron steels and everything คือวัสดุที่ต้องใช้นี่จะต้องเป็นวัสดุที่อุณหภูมิละลายค่อนข้างต่ำเช่นโลหะซิงค์นะครับซิงค์ก็เป็นวัสดุหนึ่งที่อุณหภูมิที่จะใช้ละลายเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นการผสมผสานความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์กับการสร้างงานชุดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีผลที่ชัดเจนนะครับ Maybe we can start with your slide yeah I didn't even actually thank to you actually this is all because of Ajahn Joe Ajahn Joe was brave enough to actually give me this opportunity just to see this painting right here I was showing over there at Speedy Grammar which is new gallery here in Bangkok I'm so happy about actually the new gallery popping up here and there in Bangkok these days but this is one of this cutting edge place so if you guys never been there so please go there but he's the one who sold only this painting and maybe several of my sanding down painting as well but he kind of actually gave me this opportunity out of the blue I don't know somehow คุณโซยชิโร่ก็แสดงความขอบคุณนะครับที่ทางผมหรือว่าทางฝ่ายหอศิลป์เนี่ยได้เชิญเข้ามาแสดงงานจากความที่เป็นไม่ได้นิทรรศการหลักคือผมอาจจะขออนุญาตเสริมนิดนึงในแง่ของนโยบายของหน่วยงานเราคือผมคิดว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องสนับสนุนความเป็นไปได้ของศิลปินนะครับคือหลักๆเลยแน่นอนศิลปินที่ดังอยู่แล้วอย่างอาจารย์จักรกายศิริบุตรที่นั่งอยู่กับเราที่เคยแสดงกับเราเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วณปัจจุบันก็เพิ่งได้รีวิวที่น่าตื่นเต้นมากในหนังสือ Art in America คือแน่นอนกรณีอย่างอาจารย์จักรกายไม่ได้เป็นการเสี่ยงแต่เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ด้วยนะครับก็คือสนับสนุนศิลปินที่ทำงานหนักแล้วก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะครับแต่ในเวลาเดียวกันคืออันนี้นี่ก็คลุมไปถึงถ้าเกิดจะมองย้อนหลังศิลปินคนแรกที่ผมเลือกที่จะทำงานด้วยก็ชื่อคุณปรัชญาพินทองซึ่งตอนนี้อาจารย์แคนคูเรเตอร์เวนิสเบียนนาเล่ของไทยท่านที่แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็สนิทกับคุณปรัชญาอย่างดีเป็นอย่างดีคือตอนที่ผมเชิญคุณโต๊ะหรือว่าปรัชญาพินทองแสดงกับเราเขายังไม่เคยแสดงเดี่ยวเลยในประเทศไทยนะครับซะจนเมื่อไม่นานมานี้เขาเป็นศิลปินคนไทยคนแรกที่แสดงเดี่ยวในมิวเซียมคือพิพิธภัณฑ์นะครับที่ประเทศอิตาลีซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก
นะครับบวกไปกับประเด็นที่เขาก็เป็นที่ยอมรับอย่างชัดเจนในหลายประเทศในยุโรปคือผมคิดว่าเป็นหน้าที่สำคัญของเราในฐานะหอศิลป์ในมหาวิทยาลัยที่จะต้องสนับสนุนศิลปินและความเป็นงานศิลปะในในทุกระดับคือไม่ใช่แค่ยังอาร์ติสอย่างเดียวคือคุณโซชิโร่อาจจะไม่ใช่ ใช่ยังแน่ใจนะครับ ในเจเนอเรชันนั้น ใช่โดยเฉพาะคงเกขนาดนี้แล้วก็หยุดงาน10 ปีนะครับอันนี้ actually this has been 10 years of blank of my career actually I've been stopped my career not only just showing actually even producing I've been stopped 10 years since I was here ก็ in the beginning of 10 Bangkok ปีนะครับคือผมก็ทำกันบ้านพอสมควรนะครับที่จะดูแบ็กกราวน์ของคุณโซชิโร่ว่าเคยอยู่ที่ไหนเคยทำผลงานประเภทไหนแล้วก็คุณโซชิโร่เคยอยู่นครนิวยอร์กนะครับจากประเทศญี่ปุ่นก็เคยใช้ชีวิตอยู่ในนิวยอร์กแล้วก็เคยแสดงงานเดี่ยวที่นิวยอร์กด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจากการเปลี่ยนชีวิตเมื่อ10 ปีที่แล้วในการมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยแกยังไม่ได้เคยแสดงเดี่ยวในประเทศไทยแต่ผมเชื่อว่าแกมีต้นทุนมีศักยภาพแต่โอกาสคือประเด็นหลักสำหรับศิลปินทุกคนผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าถ้าได้มีโอกาสแล้วก็ได้ใช้โอกาสที่จะเขาเรียกว่า แสดง เพราะว่ามีโอกาส so actually you know artists all those artists actually even though this age I think I can be able to push myself so you know thanks to you ยังหุ่นดีอยู่ครับยังสู้ได้อยู่ ไม่ใช่หุ่นดีไม่คือบอกว่าหุ่นดีแต่ว่า yes because of him actually he gave me this opportunity actually I could be able to push myself in the beginning of actually our talk when we decided for this exhibition we were going to have sort of in Bangkok it's going to be like a photo festival, international photo festival over there at the BACC. So maybe in his mind and in my mind as well, we were going to show, maybe half of the show could be just the photograph work, and then maybe I could have showed all those old work kind of thing. But because of this opportunity, he kind of, you know, with this big space and everything, kind of you reactivate me for sure. Sorry about that. อันนี้จะไม่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเด็ดขาดนะครับแต่ว่าแสดงว่าคุณโซชิโร่เป็นไทยแล้วถึงจะอย่างนี้ถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นแล้วอย่างนี้เกิดขึ้นนี่ถือว่าแบบแปลกมากจะไม่เกิดขึ้นแม้กระทั่งในรถไฟฟ้าหรือรถที่สาธารณะอะไรต่างๆ I'm surprising. I understand the Thai very actually. Thai คุณโซ I ชิ understand โร่ what you're talking เป็น about คน actually. ไทยจริง Yes. Yes. Yeah. This actually Maybe never we happened in Japan. Yes. I'm so sorry about that. Well. Anyway, I decided to go for actually showing only new work, just a few old work, but same technique one. So I could be able to push myself in physically, mentally. So I'm very thankful. I mean, this was actually big deal, and then make myself more confident. Maybe I could just carry on for this life again. The reason why I've been stopped 10 years was actually nothing to do with my ability or anything more likely lifestyle change and then should I talk about this kind of thing? It's going to be in records. So, I think you know it's quite normal that art is a reflection of one's life. I mean even artists like Rembrandt, you know when his life was in turmoil, his practice changed. คือแกก็สองจิตสองใจนะครับว่าพูดเรื่องส่วนตัวดีไหมอะไรต่างๆคือเหตุผลที่เลิกทำงานศิลปะคือผมก็มองว่าศิลปะมันก็สะท้อนชีวิตแล้วก็วิกฤตของชีวิตด้วยของศิลปินอย่างแม้กระทั่งในประวัติศาสตร์ศิลป์เองของ 300-400 ปีที่แล้วอย่างเรมแบรนต์เราก็ได้เรียนรู้ถึงความเป็นศิลปะผ่านประสบการณ์ชีวิตของศิลปินเหมือนกันนะครับผมคิดว่าคือ it's up to you. I mean, you can speak a little bit. Or it's just about my personal life, and then it's been quite hectic. Actually, ever since I moved to London from New York, I was in New York 10 years, and after that, because of my marriage, actually, I had to move to London, and then somehow my work has to be changed because of my relationship as well as my community I got in London, and then.
Yeah, I guess I didn't like what I was showing, what I was creating in London. And then ever since here in Bangkok, my son actually came up in my life. And then somehow I had to change my lifestyle. Well, between New York and London, maybe I can describe what I was doing in New York was actually this type of painting, which is sanding down. And then I could have actually show many shows as well as in Tokyo and then selling a lot to all those big corporations. But the person I met in New York and then got, it's not person, I shouldn't have said. Well, sorry, maybe I should Yeah. give you the คือ time. คือเมื่อกี้นี้คุณโซชิโร่ก็อธิบายถึงประสบการณ์ชีวิตส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จุดเปลี่ยนจุดหันเหจากชีวิตที่โตเกียวก็ย้ายมานิวยอร์กสหรัฐอเมริกาแล้วก็แกก็ได้สมรสแต่งงานเคยแต่งงานกับชาวอังกฤษที่ลอนดอนก็ย้ายมาอยู่ลอนดอนพักหนึ่งก็สมัยอยู่นิวยอร์กก็เป็นงานที่เทคนิคคล้ายๆกับชิ้นหลังๆนะครับก็คือการใช้กระดาษทรายลบออกขูด Sanding. ไม่ใช่ขูดก็คือการขูดกระดาษทรายออกจากผิวของแคนวาสนะครับอันนี้อธิบายทางเทคนิคเพิ่มเติมนิดนึงคือผมเองก็เคยทำงานสตูดิโอศิลปะในสตูดิโอที่ใช้สีอะคริลิกก็ทราบดีว่าเอ๊ะมันจะมีความหนืดอยู่มันจะขูดไม่ง่ายนักผมถามคุณโซชิโร่ตอนที่แกติดตั้งงานว่าเอ๊ะทำได้ยังไงเหรอมันเป็นสีอะคริลิกแบบไหนเหรอแกบอกว่าแกมีความลับที่แกใช้สีเฉพาะในวงการฉากหนังฮอลลีวูดเขาจะใช้สียี่ห้อโนวามันจะเป็นสีอะคริลิกที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็ทนเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งคือถ้าเกิดใครใช้ยี่ห้อที่เขาใช้กันทั่วไปในนิวยอร์กนะครับอย่าง Liquidex หรือ Golden อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความหนืดอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นสียี่ห้อโนวาจะมีความเป็น Wow, you even จะมีความ remember แข็ the ง name of ๆ the color? Yes, Oh. Nova color. Yes. อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากการที่คุยกันก่อนหน้านี้ Club. Yes. What was I talking about? My lifestyle, right? But anyway, yeah, I guess I built up the kind of possibility to be depressed in my creation. And then I moved to Bangkok, during this London life, because I was doing completely different from what exactly really want. I guess I wanted to change myself in order to fit to the community, what they were actually expecting me for. Kind of. So maybe we could look at the No, slides. Yeah. Okay, I don't have to go into those things. Maybe. Yeah. Sorry about that. Actually, I was preparing with this application called Keynote. I was putting all those images in order, but somehow when I do this in big screen and full screen, I can't fit in my size, so I have to go random way. This is going to be completely random. I don't know what I'm going to actually show next image, but every image I was, maybe I could be able to คือ talk ตอนแรก something แก about พยา why ยาม I put this. จะลงรูปในซอฟต์แวร์ Keynote นะครับแต่มันเกิดการครอปรูปขึ้นมาแล้วแกก็เสียดายขอบรูปที่ถูกครอปไปก็เลยในที่สุดเราก็จะดูมันในออเดอร์ที่เครื่องมันจะสุ่มให้นะครับเพราะว่าแกไม่ได้ตั้งชื่อไฟล์ใหม่เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันก็เป็นวิธีดูรูปที่สนุกดีเหมือนกัน It's a good Yeah, way I guess why I wanted to show this is actually within, not only just sanding down, every work of mine under beneath, maybe shape-wise, I have a theme going on, which is sort of same thing as life, and also vortex, and also this magnetic field. And this คือแกมีความสนใจในกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือความเป็น vortex being like magnetic field vortex is also part of our universe. Actually, Earth is not just running around the sun.
sun is stopped and then running around. No, more likely sun is also moving toward to the outside of the universe, and then all those sun and Mars and everything is actually just following, running around. คือความสนใจในระบบของสุริยะจักรวาลนะครับที่มันสัมพันธ์กัน So we are actually moving quite so fast all together within this, the big ship called Earth. เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการเหวี่ยงหรือว่าการหมุนไปพร้อมๆกันอย่างวุ่นวาย Yeah, and then in Earth actually we have to have actually kind of protection in order to protect ourselves from solar beam. So we have this magnetic field going on too, as you know, I think. But แต่คลื่นแม่เหล็กก็ปกป้องเราอยู่นะครับถ้าเกิดจะมองเชิงวิทยาศาสตร์ของการปกป้องจากแสงพระอาทิตย์ So I always actually interesting about the fact, of course, everything is vibration, ourselves as well. And so magnetic field is always coming to this, from the center. I mean, this is actually, if you clip it in this same thing, it's actually from center going up and then coming down again. คือแกก็สนใจกับความเป็นคลื่นแม่เหล็กนะครับที่มันจะมีคือโลกเราอยู่ได้เคลื่อนไปได้ด้วยคลื่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลื่นเสียงหรือคลื่นจากบรรยากาศรอบๆเราคือแกก็เอาตรงนี้มาเป็นแรงบันดาลใจ Like this kind of, how do you say, current going on, but it's actually left and right, always kind of in a way symmetric. Even just yoga master, they have like chakra or whatever they call it. ความเป็นกระแสที่เป็นแพทเทิร์นเลขาคณิตนะครับแม้กระทั่งครูสอนโยคะก็จะต้องมีแนวคิดของความเป็นเลขาคณิต And then this thing is actually spinning as well as spinning around sun, but sun is also going forward, so it's going to be like this. This is vortex. คือ vortex ที่ว่านี้ก็คือความเป็นแรงเหวี่ยงของคลื่นที่เป็นสามมิติครับ So this is very complicated, but it's in order. So I like about the fact, very complicated, but it's actually, but still in the kind of big picture kind of thing. คือแม้กระทั่งมันน่าสับสนมากแต่มันก็มีระบบในความสม่ำเสมอที่ว่าด้วยคลื่นนะครับ And within Earth, I mean, everything is also kind of spinning. Not only just the current, your bloodstream, even current. This is actually inside wave, as you can see. แต่ And ก็ then บอกว่า this is like ร่างกายเราเองก็มีกระแสเลือดที่ว่าด้วยว่าเป็นคลื่นที่เราสูบฉีดแล้วก็เหวี่ยง Yes, I have been always fascinated about that fact. Okay, the reason why I put this is actually when I go to pee, I always actually thank myself, all those liquid in my body, to be in my body, and thanks to supporting me, my cells and everything, molecule level. And then, one day, once I release with breathing, going to the toilet and then going to the pipe and going to the maybe dirty river and then in the end go to the ocean, and then maybe moisturize again with the big heat of the molecule, and then coming back toward the maybe around those, the north, and then somehow am I going to come back again to my body, right? แกก็เปรียบเทียบกับความเป็นระบบแม้กระทั่งเวลาแกไปปัสสาวะในห้องน้ำเนี่ยแกก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำพาของเหลวจากร่างกายแกไปสู่ห้องน้ำแล้วจากห้องน้ำไปสู่แม่น้ำจากแม่น้ำไปสู่อากาศอีกทีหนึ่งแล้วก็กลับมาสู่โลกอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นแกก็มองในความเป็นระบบนะครับ This is seriously, I'm doing this. Actually, I don't go for those men's toilet. Even though men's toilet are going to those big ones, and then put my pants all the way to my feet, and then doing this breathing technique, and then doing this. This is actually another circulation thing, but really thank for the liquids and then release that. That's my thing though. But anyway, I always actually interested in this big circulation thing. Yes, which is actually supporting our life, our kind of circumstances. แกก็พูดถึงระบบ นิเวศในทัศนะของแก Well, maybe we don't have to translate in time. Yes, see, this is actually another magnetic field thing. And also I was so amazed about the fact Northern Hampshire and Southern Hampshire is different type of, the vortex we have when you actually release the water even for fans or something.
This is my see. This is completely random. This is one of my shot in อันนี้ก็เป็น studio. ตัวอย่างอันหนึ่งว่ารูปที่แกจัดระบบเอาไว้นี่มันไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นรูปสตูดิโอแก So most of the painting actually I paint on the floor. Sorry about my bad photograph. I just actually asked my girlfriend to actually send it now because since I forgot. อันนี้ก็เป็นคือแกทำงานบนพื้นนะครับนั่นก็เป็นตัวอย่างของ Because the big canvas like that has to be on floor, and always actually I'm between the canvas, and then on my knee I'm doing this each different color with my both hand. คือแกทำงานนี้ด้วยมือของแกเองบนพื้นนะครับเพราะฉะนั้นมันมีไอ้ความเป็นกิจกรรมที่ว่าเนี่ยเมื่อกี้ที่แกยกตัวอย่างว่าเวลาแกเข้าห้องน้ำเองแกก็ใช้มือ Same thing. แกก็ใช้มือนำพาพลังปัสสาวะไปสู่โลกแกบอกกับงานศิลปะแกเองแกก็ใช้มือทำ Almost like a Tai Chi, almost like a ท่า yoga type of เหมือน thing. กับไทเก๊กนะครับรวบรวมพลังงานนำไปสู่ความเป็นระบบ So when I'm doing this, actually a similar type of Tai Chi movement, but each color has to be completely dry before I go for another layer. So meaning actually even though similar type of motion, I do have a different type of, the condition each day. Even sorry. คือขั้นตอนของการวางแต่ละสีอะครับมันต้องรอให้สีนั้นๆแห้งสนิทก่อนที่เขาจะเอาสีต่อไปใส่ไม่งั้นสีมันจะเละ otherwise it would mix. Yes, it's going to be dull. เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ว่าเนี่ยเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาใช้เวลานานพอสมควร Yes, but I would like about that not because ใช้เวลาสำหรับI made an effort kind of thing. No, more likely I like about the fact I can be able to show different condition because of the fact I have to wait for next color. So even though it's similar motion, and when I sand it down, it will all reveal in bunch of my condition in different time and one time. That's what I like about. คือเรื่องของจังหวะเรื่องของเวลาที่ต่างกันมิติตรงนั้นเนี่ยแกก็มองว่าเป็นมิติที่สำคัญในกระบวนการสร้างงานนะครับ So I hope I can be able to show sort of energy staying in my painting. Actually, I was trying to put similar motion and everything with maybe in mind kind of thanks. So these are action paintings. It is in a way. It is in a way, yes. But then again, the sanding down. Sanding down was just the method I came up with actually in order to show different condition, different, and also those color selection is also kind of intuition-wise because when I complete the one layer, it's just going to be just one surface, but maybe the many dents because of my finger action, but the color is just one color. So, it's everything is actually intentional. Of course, I can look at my side of my canvas and what was the color before and everything, but mostly actually I go for instinct. คือปัจจัยของสัญชาตญาณนะครับในแง่ของเวลาแกตัดสินงานอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่สำคัญแต่เมื่อกี้นี้ที่ผมถามแกว่าตกลงงานแกเป็น action painting ใช่ไหมแกก็บอกก็ใช่ในชนิดหนึ่งแต่เป็น action painting ที่เวลาทำ action ไปแล้วเนี่ยเราลบออกได้ไงครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการต่อรองกับนึกออกไหมครับสิ่งที่ลงแรงไปลงมือไปแต่ว่ามันลบออกได้เพราะฉะนั้นร่องรอยที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็สำคัญพอๆกันกับสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ Because I'm actually believe in action painting or whatever you call it, but I like accidental happening, which actually is not accidental happening. Nothing is actually accidental happening, I believe. Actually, everything has a meaning. So I believe those kind of things, not just to go for like a concrete vision and then achieve kind of thing. คือแกก็เปิดโอกาสให้อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นแต่แกก็แย้งมาเหมือนกันว่ามันไม่มีอุบัติเหตุในความเป็นเพนติ้งแบบนี้หรอกทุกอย่างเราสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อให้สถานการณ์มันเอื้อแต่แกไม่ได้มีภาพในใจตอนแรกว่าภาพนั้นจะต้องจบที่อย่างนี้ใช่ไหมครับคือมันก็เป็นมิติที่ว่า
สัญชาตญาณกับกระบวนการสร้างความเป็นเลเยอร์หรือว่าเป็นชั้นต่างๆในสีขั้นตอนของการลอกสีนั่นออก So in a way, actually, I don't know what I'm actually painting on the process. I don't know what it's going to be. But in a way, with this machine on the table, which is actually sanding machine, kind of finding out what was all about, what I've been doing during those days. So คือ actually, I ภาพ like about ภาพ that. ที่เห็นนั่นก็เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับแกก็บอกแกก็ใช้เครื่องเนี่ยขัดผิวของเพนติ้งแกออกโดยเพราะฉะนั้นในกระบวนการของการขัดเนี่ยมันก็ทำให้อีกมิติหนึ่งเกิดขึ้นเหมือนกัน I don't understand. I don't think I can understand everything. But another dimension another appears yes, with yes, sanding down. Yes. So in a way, it's actually thanks to Joe. I mean, Sculpere was actually perfect theme, perfect title for this show. Actually, in a way, not just digging. Dig it is actually in English is also kind of culture to find out, right? So it's actually trying to figure it out by myself. คือผมโดยบังเอิญได้มีส่วนร่วมในการตั้งชื่อนิทรรศการนะครับ Sculpere ซึ่งจริงๆแล้วมันมาจากความเข้าใจของผมในภาษาไทยว่าด้วยประติมากรรมคือตอนแรกเนี่ยเราก็ผมเองก็มักจะคิดว่าประติมากรรมคือการปั้นสิ่งนั้นขึ้นมาแต่จริงๆแล้วรากศัพท์ของความเป็นประติมากรนะครับก็คือเป็นช่างแกะที่ว่าเนี่ยคือมีวัสดุต้นทางแล้วก็แกะสิ่งนั้นออกมาซึ่งผมก็ไปดูรากศัพท์ของ Sculpture แล้วก็เห็นว่ารากศัพท์ของ Sculpture มันมาจากภาษาลาติน Sculpere ซึ่งแปลว่าการแกะนะครับผมก็โดยบังเอิญก็มาโยงว่าแบบคุณโซยชิโร่ทำเพนติ้งแบบแกะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเอาสองความเข้าใจนี้มารวมกันว่าความเป็นเพนติ้งแบบประติมากรรมคือโดยความเข้าใจด้วยก็แกก็ทำงานประติมากรรมเป็นครั้งแรกชิ้นนี้ที่เรามองเห็นอยู่ด้วย Sculpture ครั้งแรกนะครับใช่ครับ This was actually another pillow supposed to be underneath of this sculpture. This is kind of revealing my secret. ตอนแรกSculpture อันนี้ควรจะมีฐานเป็นหมอนอีกอันหนึ่ง Somehow I made a mistake about size. It would be actually the turquoise. แล้วก็เปลี่ยนใจอาจจะผิดพลาดโดยบังเอิญ See, as you can see, I need to have a big fan because it's going to be very dusty when I'm sanding down. All those acrylic thing is going to chip away. So แกก็ต้องมีพัดลมใหญ่ and then ที่จะเป่าเศษของอะคริลิก Yeah, blow away to the outside of the window. That's the section. Yeah, and then big brush is actually just sweep away. And yeah, sorry about that. Yep. Tell you the truth, I got this room from my caretaker of this building. This is actually abandoned room, and then caretaker gave me a sort of secret deal without let owner knows. อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์โชคดีที่เขาได้ห้องสตูดิโอทำงานศิลปะโดยการเจรจากับเจ้าของที่เอื้อให้เขาทำงานได้ Sorry about my photograph again. Again, I was going to talk about the dilution or the circulation again. Even inside Earth, there's a kind of not only just the magnetic field, the magma is going on too. So that's why I was actually always fascinated by those images. So, for example, this is also kind of storm and lightning. But I like about the fact volcanic eruption is actually part of the circulation. I guess the sculpture is actually. ก็อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสนใจของแกในระบบของโลกของธรรมชาติของโลกของจักรวาลนะครับ This was actually big inspiration for above this sculpture. It's too bad I can't show you guys the above this sculpture, but there's another detail going on. คืออันนี้จริงๆแล้วแกจงใจจะเอาแรงบันดาลใจนี้มาใส่ไว้ข้างบนงานของประติมากรรมนะครับแต่ว่าโดยข้อจำกัดทางเทคนิค
เราไม่สามารถที่จะเห็นข้างบนงานนั้นได้ซึ่งตอนแรกแกพูดถึงว่าจะติดกระจกบนเพดานเพื่อที่จะให้เรามองเข้าไปข้างในได้นะครับ I always actually fascinated all this. If you can see, you can read the National Geographic, right? So I like to see all those like a National Geographic type of photo. คือบางทีก็เป็นแรงบันดาลใจจากหนังสือ National Geographic ที่เป็นภาพถ่ายธรรมชาตินะครับเป็นภาพถ่ายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติซึ่งน้อยคนจะเคยเห็นจริง I think it's we are part of the energy for whole group, and then I really like about the fact Hawaii is still volcanic is going on, and then every single time if I go to Hawaii I can tell this is the special land because within this earth still new land is going on, so I feel always revived there. So ๆแกสนใจประเทศที่ยังมีโวลเคโนภูเขาไฟที่ยังแอคทีฟอยู่นะครับเพราะมันเหมือนกับว่าแผ่นดินใหม่ๆหรือว่าหินใหม่ๆเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา Sorry, this is so random. Again, this is my studio, but as you can see, I am working on floor, right? But this is the skinny one I was. อันนี้ก็เป็นภาพที่ในสตูดิโอนะครับนี่คือชิ้นเล็กที่ See, อยู่ like I ข้างหลัง told ชิ้น you, ผอมๆที่อยู่ข้างหลัง every layer is whole covered by one color like this. So, not that so the layers below is drawing it's not drawing like I told you. This is both hand I drawing, see. which I was actually kind of scraping off while it's wet. So this is the. Yeah. ก็คือวิธีสร้างกลุ่มเส้นที่อยู่บนผิวนะครับแกบอกว่าคือนิ้วของแกซึ่งมาจากการรูปไล้สัมผัสเพื่อที่จะสร้างผิวครับ See, sorry about that. We're gonna go really random. We might gonna see another similar actually picture again afterwards. But I'm actually explaining to you. This is the thermal spray I was talking about. อันนี้คือตัวอย่างของเทคนิคเทอร์โมสเปรย์ที่แกเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ So need to be in the factory, but this whole room is like a big ventilation machine type of thing. คือทั้งห้องเป็นห้องดูดอากาศนะครับ And as you can see, I was actually wearing big glove and then also like a spaceship type of thing. แกต้องใช้แต่งชุดเหมือนมนุษย์อวกาศ And then somehow it's quite heavy, this gun part. เพื่อที่จะเอาปืนที่ว่านี้ฉีด This is ฉีดความ another- ร้อนโลหะ And some of the technique I was using is recreating, the detail because the plywood sometimes is chipped away when I'm engraving. So I use this type of torch to do. คือตัวงานฝั่งนู้นก็เป็นงานที่แกใช้ไม้อัดนะครับไม้อัดแล้วก็ในบางส่วนที่เหมือนกับหักออกไปหรือว่าแหว่งเนี่ยแกต้องใช้ตัวคบเพลิงที่เป่าไฟเพื่อที่จะซ่อมแซมส่วนที่หักออกไป so you use computer CNC Yes, I was going คือ to do this. งานชิ้นนี้จ CNC ริงๆแล้ว first. เป็นการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์โปรแกรมที่เป็นเครื่องเจาะครับเครื่องฉลุ CNC I'm not the type of artist who is actually bragging about my, the skill of craftsmanship or whatever is actually cool or anything. More likely, I wanted to emphasize about the fact I can be able to use those as just the extension of better brush. So that's why I put those wallpaper intentionally to qualify, more likely declaration. I'm not the craftsmanship. As you can see, all those the wallpaper has to be translated and illustrated to have that product. So it was a kind of statement for this exhibition. I'm not those. Actually, those are computer. คือแกภูมิใจนำเสนอความที่ว่าเครื่องพวกเนี้ยไม่ได้ว่างานฝั่งห้องนู้นนะครับไม่ได้เป็นงานที่ใช้ฝีมือล้วนๆคือแกภูมิใจนำเสนอที่ว่าแกใช้เครื่องมานำเสนอลวดลายหรือว่าความเป็นหรือความแม่นยำของการฉลุที่ว่าเนี่ยครับแกสนใจในลักษณะที่ว่า
แม้กระทั่ง wallpaper ที่อยู่ในมุมในสุดนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่แกจงใจที่จะให้มันกลมกลืนไปกับหรือว่า contrast กับตัวงานเองความเป็น wallpaper ที่ว่าพิมพ์มาจากอุตสาหกรรมกับตัวงานเองที่ very industrial เป็นงานอุตสาหกรรมนะครับมันก็มีเสน่ห์เฉพาะ You see, this is actually nothing to do with those burning one. It's actually, I put those thermal spray, so it's actually metal. But you see the kind of pinkish part, it's actually, I put copper. Copper is the type of metal. If you get the heat difference, there's a different kind of color. อันนี้ก็มีทองแดงผสมด้วยนะครับมีแผ่นทองแดงผสมด้วยซึ่งเวลาทองแดงถูกลนไฟเนี่ยสีมันก็จะเปลี่ยน So I mix the copper. คอปเปอร์คือทองแดงใช่ไหมโทษทีผมไม่คุ้นในวิชา Okay. Copper, yes. Copper is actually the, those coating. Yeah. So this is thermal spray. I was doing this in freehand. I mean, usually in factory, they have like a robotic kind of arm and doing exact amount of spray all around in order to have like very smooth คือ surface. ปกติในโรงงานนะครับเวลาเขาใช้ปืนไอ้สเปรย์ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นหุ่นยนต์ที่ยิงปืนแต่นี่เขามาถือเองเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นฟรีแฮนด์อยู่ See, this everybody is actually wearing, the mask and everything. This is actually a quite severe factor because everything inhale is going to be your stay in your lungs and everything. So, คืออันนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมหนักนะครับที่ต้องใส่อุปกรณ์ปกป้องร่างกายแล้วก็อากาศก็จะต้องเป็นพิษอย่างแรงเพราะฉะนั้นต้องใส่หน้ากากกรอง it's quite heavy actually. And So the factory gave you the service yes, for free. But this was my third factory for attempt. I've been talking, I mean, those factory, everything is in suburb. And also, again, going back to the talk about stopping Korea, I was kind of wasting time. I've been always kind of depressing about, but come to think of it, because of the fact I've been here in 10 years, I'll be able to build up the skill to talk to all those simple mind factory worker type of Thai people to convince what I want. It actually was quite a big deal. คืออันนี้ก็เป็นโรงงานที่ทำธุรกิจแบบนี้นะครับที่ใช้อุปกรณ์แบบนี้เป็นโรงงานที่3ที่แกได้ไปคุยแล้วเขาก็อนุญาตแล้วก็ไม่คิดสตังค์ในการใช้อุปกรณ์เหล่านี้แกบอกว่าในช่วง10 ปีที่แกอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็อย่างน้อยก็ได้รู้จักแล้วก็ได้หาวิธีที่จะเจรจาครับคือคำว่าเจรจาในแง่นี้เนี่ยคือโรงงานพวกนี้แน่นอนเขาจะบอกไม่ก่อนแต่ศิลปะคือการเจรจาว่าเราจะวินไปด้วยกันได้ยังไง Because all those factory simply take maybe already Ajahn Joe mentioned that usually 100 or even more than the simple order, but this is quite complicated. But thermal spray it's actually nothing to do with CNC, so it's going to be a quick job. But I'm going to kind of occupy their space. This is actually the main thermal spray room of the the whole factory. So they gave me like 3 days free. Actually, this guy was so nice. They didn't even charge me. คือเจ้าของโรงงานก็อนุญาตใจปั้มทีเดียวให้เขาใช้ห้องอันนี้ได้3 วันฟรีนะครับ I mean, I've been doing this convincing factory, so most of the factory say no or give me a very big charge. So I was quite lucky. โรงงาน2 โรงงานก่อนหน้านี้ก็ปฏิเสธก่อนแต่หลังจากนั้นก็มีบางโรงงานก็คิดราคาสูงมากๆนะครับหลักแสนที่จะใช้อุปกรณ์พวกนี้ As you can see, I was like here and there. So mix 3 type of metal. คืออันนี้ก็ผสมเหล็ก3 ชนิดร่วมกันนะครับเพื่อที่จะให้มันมีสีแล้วก็ผิวใหม่เกิดขึ้น
because I was hoping to have, the copper can be able to change the color like I told you, but also when I put the acid afterwards, I was hoping to have different kind of reaction. คืออันนี้เขาก็ผสมกรดเข้าไปด้วยนะครับกับตัวเหล็กที่เพื่อที่จะได้มาซึ่งสีนะครับใช้ไฟแล้วก็ใช้กรดกัดด้วย Actually, อันนี้ก็เป็นตัวประติมากรรม it's actually separatable. Even though it's separatable, and I didn't know it's going to be this heavy. I'm so sorry about facility and then people works here because I had to carry up through the staircases. คือ and then สองชิ้นนี่ก็แยกกันได้นะครับเพื่อที่จะประกอบเป็นงานหนึ่งชิ้นมันก็หนักเกินกว่าที่เขาคิดไว้ตอนแรกเยอะเหมือนกัน แกนเป็นไฟเบอร์ we were carrying, actually calculating just the fiber weight, but in the end actually went really คือ heavy. ตอนแรกเขาคำนวณแค่น้ำหนักของตัวไฟเบอร์แต่พอเวลาเสริมเหล็กชนิดต่างๆในแกนในผิวข้างนอกแล้วเนี่ยมันหนักขึ้นมาเยอะมาก So even though this is actually library building, we were kind of really loud because 9 people all together for one half and then doing like kind คือ of thing. คือต้องใช้ 9 คนยกขึ้นมาครับแล้วก็9 คนแบบกรรมกรเต็มๆเลยต้องออกเสียง Every ทำให้ 2 คน floor อื่ we น have to ทำให้ take. คนอื่นในอาคารเขาตกใจว่าทำอะไรเหรอทุกคนออกเสียงแบบ ใช่ โวยวายพอสมควรเพราะมันหนักมากครับ ใช่ เขาก็ต้องขอโทษล่วงหน้า Every 2 floor we have to take wrong break. And this is the guy actually gave me this, the free ride for this นี่ big คือ facility. เจ้าของโรงงานที่เขาอนุเคราะห์ให้ใช้อุปกรณ์ Yeah, I'm so glad to meet this guy. And then, this is actually in Ayutthaya. คือโรงงานที่อยุธยา Yes. See, I'm sorry about this random clipping. This is actually the table I'm always sanding. So this is the process of อัน sanding. นี้ก็เป็นโต๊ะที่กระดาษทรายขัดงานชุดนูน This image why I put, because actually I always fascinated about voltics and everything, circulation I said, but this is like a typical cartoon, Japanese cartoons background. I always, since I was, I คือ always คือ been seeing. แม้กระทั่งเมื่อกี้นี้พูดถึงหลักการ vortex ของสุริยะจักรวาลอะไรต่างๆงานอันนี้มันก็กลับมาสู่การ์ตูนวัยเด็กนะครับแรงบันดาลใจจากการ์ตูนญี่ปุ่นวัยเด็กซึ่งในแบ็กกราวด์ของการ์ตูนเนี่ยมันจะชอบมีอารมณ์แบบเมื่อกี้นี้คือเป็นเส้นเหมือนกับแบบ Spark, yeah, I like spark, I Like guess. a sen- So I'm glad that I Pakai. actually met thermal spray people, which was actually, win-win match. And this is the surface of my, just one layer. So it depends on the surface. Time to time, I use not only just acrylic, I'm using a special kind of concrete material as well. This is for the paintings here Yes. อันนี้ก็เป็นผิวอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งแกไม่ได้ใช้สีอะคริลิกล้วนๆอันนี้บางทีก็เป็น like cement Cement, actually grout, how do you call it? Gesso. Not even gesso. It's actually when you use tile between grout. grout, yes. อันนี้ก็เป็นวัสดุรองพื้นอีกชนิดหนึ่งที่แกผสมไปกับงานนะครับ Yes. อันนี้นี่เป็น grout ก็คือสิ่งที่เขาปูกระเบื้องยาแนวกระเบื้อง As you can see, it's different kind of reaction. เพราะฉะนั้นมันก็เป็นปฏิกิริยากับวัสดุต่าง And You this can- is the one I'm showing over there. It's just the engraving but by CNC, but somehow I was hoping to have a wood different color because I was using plywood. Plywood is actually pressed sandwich with different type of color wood. So when I set up the vector file according to the depth difference, I was hoping to have different color, but in a way, plywood was not strong enough, so it's every detail chipped away. So I invent this method, recreating detail with torching. ๆคือตอนแรกที่เขาวางแผนเอาไว้นะครับแกวางแผนเอาไว้ว่าจะเจาะไอ้ CNC ที่เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องเจาะผังคอมพิวเตอร์เนี่ยตอนแรกแกวางแผนเอาไว้ว่าไม้อัดปกติแล้วเนี่ยมันคือไม้ 3-4 สี2-3-4 ชนิดที่เป็นแซนด์วิชกัน แล้วแกก็วางแผนว่าจะมีตื้นลึกต่างกัน เพราะฉะนั้นอยากให้งานมันออกมาเป็นแบบหลากสีไงครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันเป็นสีเดียว
แกก็เลยหาวิธีที่จะแก้ปัญหาเมื่อกี้นี้โดยการเผาแล้วก็ใส่เหล็กใส่สีเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับคือมันก็เป็นการแก้ปัญหาในกระบวนการทำงานด้วย As you can see, this is also another one layer process, before I sand it down. So some of the, layer intentionally, I put like a imitate type of snim, a bit lust. อันนี้ก็เป็นอีกผิวหนึ่งของขั้นตอนการทำงาน ซึ่งในกรณีนี้ก็เป็นสนิมนะครับ เป็นลุคหรือว่าเป็นภาพของอารมณ์เป็นสนิมนะครับ If you see this turquoise big painting behind, standing up, it's actually the middle piece over there. ชิ้นกลางนั่นคือสีเทอร์คอยส์ข้างหลัง ซึ่งสีเทอร์คอยส์หายไปเยอะแล้ว so a lot of the turquoise is gone. Yes, I love turquoise. As you can see, I'm actually still wearing my turquoise. I mean, this is jade, but yeah, turquoise is my thing, I think. Well, แกชอบสีเทอร์คอยส์ นะครับ. This is experimental. I was doing this on iron. I was experiment with acid, many kind of acid. What kind of, the นี่ก็ snip, เป็น what การ kind of lust. ทดลองกับกรด การกัดกรดให้เป็นสีต่าง Yes. I was hoping to use this steel called coltan steel, which is I couldn't find in this country because of the climate. It was not available. What I found was only a coltan steel board seats. But in order to do thermal spray, you need to have a shape in wire, which is 1.6 millimeter wire in order to do spray machine. But I can ask some supplier to make this, big coltan steel sheets to the wire, but minimum order was 2 tons, so I had to give up. So I was hoping to have more vivid color, but vivid orange color, only coltan steel can achieve. คือตอนแรกแกอยากได้สีส้มแบบแปรนๆนะครับ ซึ่งมาจากเหล็กชนิดหนึ่งซึ่งมันไม่มีอยู่ในท้องตลาดในบ้านเรา ตอนแรกแกก็พยายามที่จะหาออเดอร์ปรากฏว่าออเดอร์ขั้นต่ำคือ 2,000 กิโล 2 ตันก็เลยไม่ได้ใช้เหล็กนั้น แต่ก็คือประเด็นหลักก็คือการแก้ปัญหานะครับกับวัสดุที่ตอนแรกวางแผนเอาไว้ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องแก้ปัญหา This was actually just a model. Actually, this sculpture was from drawing. I was hoping to show my drawing first before I show this small. คือประติมากรรมชิ้นนี้เริ่มจาก drawing อะนะครับ แล้วมันก็กลายมาเป็นชิ้นเล็กก่อน ซึ่งจริงๆลำดับมัน พลาดไปนิดนึงในการโชว์ This is the type of the surface I always fascinated. I like about the fact actually kind of peel off and then have another kind of feeling of it. Yeah. คือผิวที่แกสนใจก็ได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากผิวโต๊ะอย่างเงี้ยครับที่ก็คือใช้ไม้เก่าการที่ไม้เก่าถูกมา I like the surface can be able to tell sort of the time passed. มีความสนใจในความเป็นอายุหรือว่าการเวลาในผิวต่างๆเหมือนกับท่อนไม้นะครับ ท่อนไม้ก็แน่ใจว่า significant thing because of this lingo, that's actually the the ear by ear thing, right? So actually, yeah, I always fascinated about things. คืออายุของท่อนไม้ที่นับได้เป็นปีเป็นฤดู This is kind of welding thing, but I was also hoping for actually using welding technique directly to the tonmai, to the log, and then sculpt it. But that's what I did. But maybe that's going to be a next project. But that's how I've been experiment too for this คือตอน exhibition. แรกแกก็สนใจที่จะใช้วิธีเชื่อมเหมือนกันนะครับในงาน Not just for the metal. I was using directly this machine tool to the wood. I could have actually scraped off. Maybe I don't know. Yeah, some of your artists maybe done that. I don't know about that. But next project is going to be like this. And this is the CNC machine I was talking อันนี้ about. ก็คือเครื่องฉลุไม้อัดที่เครื่องที่ใช้ฉลุไม้อัดในงานของแกนะครับ As you can see, this is quite big machine, and then
my work is actually takes time because of those details. So this looks very first world อันนี้ดูเป็นโลกที่หนึ่งมากเลยไม่ใช่โรงงานเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่โรงงานสกปรกอันนี้ดูเหมือนโลกที่หนึ่งเหมือนกับผลิตรถยนต์เยอรมันอะไร Yes. But takes 2 days for running this type of machine for only for half of my plywood. So คือ no ใช้เว wonder ลา nobody 2 วัน don't wanna take my สำหรับ order. ทำครึ่งชิ้นนะครับใช้เวลาผลิตงาน เพราะฉะนั้น1ชิ้นก็ประมาณ4 วัน so for one piece about 4 days. I was going to show you this what I was talking about, the circulation, and also within our biological or organic system is also thought of, everything was supported by dilution of, circulations of everything. This is just the, close-up of eye, but still, อันนี้ก็ even เป็ just น the ภาพ close-up of eyes, it's ราย actually ละเอียดของไม้ตา fascinating. นะครับ Yeah, ซึ่ง that's แก always- ยกตัวอย่างว่านี่มันก็เกี่ยวกับวงจรของร่างกาย Sorry about this, randomness. Actually, I already explained at the beginning of talk. Actually, I was going to put with keynote, and then I was in order, but somehow I couldn't crop the size, so that's why this is. อันนี้ก็เป็น random now. drawing ของ Drawing. งานประติมากรรมของแกนะครับ Yes, this is for the sculpture. Another experiment going on for the surface with using actually concrete, like a powder concrete with acrylic. อันนี้ก็เป็นการทดลองสร้างผิวงานใช้ผงซีเมนต์กับพลาสเตอร์ซีเมนต์ It's a grout. That's the grout. Yeah, grout. Yeah. ก็คือยาแนว Grout. It's another thermal spray experimental. I was using so many different kind of material to see the reaction. So this is the type of torch I was using. Sorry about my them. I already show you guys. Actually, I was torching. So yeah, it's actually kind of boring to see the machine itself. I mean, not even machine. I mean the torch itself. อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์รนไฟนะครับที่แกใช้ทำงานชุดนู้น This is also one of the experiment I was doing. I was hoping to have this type of vivid orange color using cotton steel. This was actually I got to get the cotton steel ring itself. I got somehow, but couldn't find the wire. วัสดุสีแดงๆที่อยู่ในรูปนะครับจริงๆก็ได้มาจากเหล็กที่เวลาถูกไฟรนเหล็กชนิดพิเศษที่แกหาไม่ได้ Oh, this was also another thing. It's a spiral thing, but this is actually deadly jellyfish. If you อัน see นี้ก็เป็นแมงกะพรุน microphone. It's in my studio. This is different kind of technique. I was just using just simple painting brush technique. So, but again, it's same thing. อันนี้ก็เป็นงานที่แกใช้ผู้กันนะครับ In a way symmetric, but it's not. See, this is another circulation explanation thing. It's, when you put the, ink in the water, this is what you get. And always fascinated about this kind อั of นนี้ thing. ก็เป็นภาพถ่ายของหยดหมึกในน้ำเปล่า This is another painting I did back then. Scrape it down, sand it อัน down. นี้ก็เป็นงานจิตรกรรมจากอดีตนะครับงานเก่า I think it's going to be, I was going to talk about Nam and then the Gracia and then this about peace thing with this actually. So yeah, and I was actually athlete. I was always in swimming pool, so water is actually quite special thing for me. แกก็มีความสนใจกับความเป็นน้ำเป็นพิเศษนะครับก็ This is another experiment of the surface. ทดลองผิว Another experiment. สร้าง of this experiment. ชนิดต่างๆ texture ของผิว Yes, I'm actually into texture thing. I have to say, yes, I have to admit. Would you say that's a particular cultural thing that you maybe picked up from Japan, or because I think the aesthetics of your visual language is something that's incredibly tactile and very tasteful. Tasteful. Thank you very much for saying so. ผม But- สอบถามแกว่าแกจะโยงกับรสนิยมหรือว่าความละเอียดทางด้านภาษาสัมผัสของงานแกเพราะเป็นสิ่งหนึ่งที่อย่างหลายๆคนที่ได้ไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราจะ
สังเกตตรงนี้ได้อย่างชัดเจนเป็นพิเศษคือเสน่ห์ของวัสดุ วาชิหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับวัสดุ เนี่ยวัสดุ material material and the tactile quality คือคุณลักษณะของการที่เวลาเราความงามที่สัมผัสได้อะนะครับ Not that I was actually looking for, aiming for wabi-sabi type of thing, but I guess it's actually naturally show up how I grew up and how I've been seeing what I've been seeing, I guess, you know. That's why I was always fascinated about the surface, not only just the color. And especially this sanding technique is actually, you know, very texturized surface. And then when I sand it down, it's going to be flat, right? But sometimes actually feel kind of siedai before I sand it down, because the surface is so beautiful before I sand it down. So, yeah, this time I achieved a different kind of technique, which I don't have to make it flat. So, which is another horizon I start to see. So I think I'm going to go for that direction as well. But I guess everything has to stay. I mean, not that I'm going to quit this portion of my method though. คือแกก็พูดถึงการก้าวไปสู่อนาคตนะครับว่าด้วยเทคนิคคือเทคนิคของเรื่องสีกับเพนติ้งแกก็ทำมานานแล้วแต่ว่าอนาคตแกก็มีความสนใจอยู่ที่วัสดุอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆซึ่งก็เป็นการค้นพบใหม่พอสมควร As you can see, you know, I like about the fact when you see the detail of my painting, it's actually kind of electrified, kind of, you know, revealing. Because, I don't know, I mean, I was hoping when I'm actually preparing those layer to have sort of making a stain of my energetic movement, right? So, this is the result I always get, so that's what I like about it. It's kind of electrified, kind of stain. แกสนใจความเป็นคลื่นไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้านะครับในพลังของภาพแบบนี้ This is like banana, always fascinated about, you know, the อันนี้กล้วย circulation. Sorry about that. I mean, this is also I was going to show you when I was talking about the circulation of the water. Remember? เกี่ยวกับน้ำ จริงๆควรจะประกอบคำอธิบายเรื่องน้ำนะครับแล้วก็ความเป็น อันนี้ก็น้ำด้วยนะครับอันนี้ก็น้ำที่ this is also kind of actually water on the traffic crossroad, and then there was just washing off. This is also when I was talking about the energy. I was going to talk about the yin and yang thing. นี่คือพลังงาน yin and yang thing is actually also magnetic, isn't it? ซึ่งโยงกับความเป็นคลื่นแม่เหล็กนะครับ And this is another type of sculpture idea. Again, it's actually a kind of comet, but vortex moving. อันนี้ก็เป็น drawing สำหรับประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งมาจากไอเดียของอุกกาบาตคอมเมตดาวหางครับโทษทีอุกกาบาตอาจจะหนักไป I'm also doing this, drawing from, the molecule structures and stuff, and then maybe modified to this type of thing. Just showing my example of my drawing. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ drawing นะครับ What were these computer generated drawings or were they handmade? Handmade first, and then that I actually am good with computers, so I have to actually use scanner to scan. And then use another layer after scan, maybe like modify, like flip around in order to have like a, in a way symmetric. But after printout, I do another add with sign, the pencil first, and then doing just the marker again, and then get rid of the. คือวิธี drawing อันนี้ก็เป็นการผสมผสาน low tech กับ high tech นะครับก็คือเริ่มจากการทำมือแล้วก็เอากลับเข้าไปในสแกนเนอร์แล้วก็เอามากลับเอามา copy เอามาทำให้เป็นทรงเรขาคณิตแล้วก็วาดซ้ำนะครับ I'm not good with Photoshop actually. เพราะฉะนั้นแกออกตัวว่าแกไม่ได้เก่ง Photoshop แต่ว่างานก็เป็นการผสมผสานเทคนิค pencil and marker and eraser and scanning ปาก print กา out ยางลบ those the marker again and ดินสอ again and again and then end up with this. แล้วก็พิมพ์ออกมาสแกนเข้าไปพิมพ์ออกมาสแกนเข้าไป
as you can see, in a way, it's actually symmetric. ก็คือภาพพวกนี้หลายๆแง่ก็มีความเป็นรูปทรงเรขาคณิตอยู่นะครับทั้งที่ฟอร์มมันอาจจะดูออร์แกนิก Yeah, I like organic shape, I have to say, yes. You know, in a way, our organ is also in a way symmetric, but it's not exact. I guess I like คือ about แก that. ก็มีความสนใจในรูปทรงออร์แกนิกซึ่งจริงๆแล้วร่างกายคืออวัยวะภายในของเราเองก็ดูเหมือนจะออร์แกนิกแต่จริงๆแล้วมันก็มีอะไรที่มันเป็นทรงเรขาคณิตอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ Again, this is sort of significant, you know, my affection toward the circulation as well as, you know, the, you know, log, I อันนี้ guess. ก็ Yeah. กลับมาสู่ความเป็นระบบของการหมุนเวียนถ่ายโอนนะครับวัฏจักรของเหลวในร่างกายในโลก Sometimes actually I fascinated about this, the splash of the water and then make it kind of, you know, icy looking, and then this was actually the result of the splashing and make it icy looking kind of ต drawing. อนแรกก็ได้รับแรงบันดาลใจจากความเป็น This was just the one การ splash. กระเด็น Yeah. ของน้ำนะครับ And this was also actually quite similar to the top of the sculpture. And อันนี้ก็ใกล้เคียงกับข้างบนของตัว Yeah. ประติมากรรมนะครับ I got the inspiration from the photo I show you. Actually, it was actually volcanic thing. See, in a way machinery, in a way organic. That's my thing, I think. machinery Machinery looking, but still kind of organic going. คือแกก็ยืนยันความสนใจในความเป็นเครื่องนะครับกับความเป็นออร์แกนิกหรือว่าฟอร์มธรรมชาติ This is another sanding painting. It's, as you can see, it's kind of forest looking, right? So I like organic as well as อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง systematic. ซึ่งรูปในจอเรตินากับรูปในจออันนี้ดูเหมือนกับหน้ามือกับหลังบาทา Just saying how retina screen looks so different from the display All right. Oh my God. จอเรตินาหลอกมากนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อก็อย่าหลงจอตัวเองเกินไป Any autofocus? This It's autofocus. Autofocus. Wow. I think So it's blue, no? but this is retina illusion I see. คือการหลอกตาโดยจอเรตินาของ Apple As you can see, this is another circulation going on in my painting. It's actually my movement of right hand and left hand again. อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนของมือซ้ายกับมือขวานะครับ But different time is revealing one time. Should I zoom up? Should we just show we everything? can have or- questions Yeah, yeah, yeah. มีคำถามอะไรไหมครับ มีใครสนใจที่จะถามคำถามและยินดีเป็นผู้แปลครับเชิญครับอาจารย์กรุณาใช้ไมค์เพื่อความ ครับมัน echo May I ask you some question about the process when you would like to finish the work because the material you use it has some aspect of unpredictability. Sometimes you know that what kind of material of temperature to handle with some chemical agents. It's good to see that it's another option for the painter to think about material and action to go straight to the action, the doing of painting, the process of painting. But I am still like would like to figure out for some example of my friend when they produce the work, they don't know how to stop and how to basically even to design to select the size of the painting and the way they handle the material, like you dripped and you make the
painting by your both hands. อาจารย์แคนได้มีคำถามเมื่อกี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับการจัดการของปัจจัยที่เรียกว่าคาดเดาไม่ได้นะครับแกถามคุณโซยชิโร่ว่าคุณโซยชิโร่จัดการกับตัวแปรนี้ยังไงคือในการที่เวลาเราเปลี่ยนวัสดุหรือเปลี่ยนเทคนิคเนี่ยมันคาดเดาไม่ได้เพราะฉะนั้น intuition หรือว่าสัญชาตญาณเนี่ยมันเอามาใช้ในงานยังไง So even though actually I was expecting sort of, reaction or whatever because of the experiment I did beforehand, but yeah, again, same thing as your friend. I mean, it's actually to have a brave confidence or decision making when you actually stop the creation. I mean, especially the abstract. I mean, it's not what you're achieving is like a realistic painting or anything. So, I guess, it all comes down to intuition. I mean, can you actually, your gut's telling this is done or not? That's about it, I guess. คือคำตอบก็คือสัญชาตญาณนะครับคือแล้วเราต้องมีความกล้าที่จะตัดสินใจคือบางทีอันนี้มันก็ต้องจากประสบการณ์แห่งการทำงานเยอะๆพอสมควร I was just adding the fact that I think experience when it comes to when you've done so much you will have more of an informed decision. That's true. Yeah, I guess especially the sanding down technique. I've been doing this long time. If I actually sanding too much, you're gonna ruin something special too. Time to time, I've been doing that when I was in New York. Not this time, but if I use like assistant to actually go for let them sanding, I mean they always just sand it too much or something. But แกยกตัวอย่างงานที่เป็นงานขัดนะครับสมัยอยู่นิวยอร์กเนี่ยบางทีมีผู้ช่วยสตูดิโอแอสซิสแตนต์เนี่ยแล้วเขาก็เมามันแบบทำเยอะเกินไงครับเพราะฉะนั้นไอ้ความสมดุลอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องควบคุมได้เอง You have to control it yourself and not necessarily. For example, the middle piece back there is actually the gray color is the top coat. That in the end it was actually the cement color all around. So if Top coat being the first coat. No, meaning actually end the final coat. คือกับชิ้นกลางที่อยู่ผนังหลังนะครับแกก็บอกว่าจริงๆแล้วสีเทาที่เราเห็นเป็นสีหลักเนี่ยมันคือสีสุดท้ายที่ลงไปมันไม่ใช่ถูกขัดออกแล้วเหลือสีเทาคือสีเทาคือสีที่ลงสุดท้าย So actually, if I actually ruin it, I mean, I will gonna ruin all those cement looking, So it's actually have to have sort of instinct, decision, plus I guess it's experience. Yes. Any other question, please? This is actually another type of example. I was also into intuition type of action painting, but same time, it's actually the same movement, what I was using for both hands. But this is dripping, as obviously you can tell. But I always fascinated about this sort of kanji looking, but middle is going up and then coming down from the side to side and coming up again kind of shape. When you were in New York, how much of an influence of abstract expressionism, during that time, especially, the size of your work is very New York, and I guess that history of Jackson Pollock abstract expressionism is very much everywhere in big museums. How has that impacted your It's quite big, decision I think. making? I mean, I guess not that I was clearly aiming for the direction. Actually, I was the type of artist before I married to this person. I never care about art history or concept whatsoever. I was actually kind of stuck up in my mind. Actually, I'm greatest artist already. What am I supposed to study, kind of thing? And I never care about the concept. And then every single piece I've been producing in New York and Tokyo was actually in the notion of myself, like see, my painting's great, isn't it? My painting's great, kind of thing. I mean, I was airy head, kind of brave myself, my instinct decision making.
So, but in a way, of course, because of the fact New York, the big painting was everywhere, not only just Jackson Pollock and everything. So of course, it's the whole affected. ผมถามคุณโซชิโร่ว่าในการที่อยู่ที่นิวยอร์กนะครับคือการอยู่นิวยอร์กแล้วคุณก้าวเข้าไปในมิวเซียมหรือว่าแกลเลอรี่ต่างๆเนี่ยทุกคนทำงานยักษ์ใหญ่คือนึกออกไหมครับเหมือนกับเราก้าวไปในซุปเปอร์เวลาเราดูในหนังอเมริกันอะไรต่างๆทุกอย่างมันใหญ่หมดนะครับหอศิลป์ก็เหมือนกันมิวเซียมก็เหมือนกันเราจะเห็นงานยักษ์ใหญ่ขนาดที่เรียกว่ามือมนุษย์เอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ถามแกว่าอิทธิพลของความรู้สึกหรือว่าอิทธิพลของสิ่งที่เราเห็นเหล่านี้มันมีผลต่องานแกแค่ไหนแกก็ตอบอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าในยุคนู้นวัยนู้นเนี่ยแกมั่นใจเกินร้อยแล้วก็มีความรู้สึกว่างานจากสัญชาตญาณแกเองสำคัญกว่าอิทธิพลที่จะรับมาแต่แกก็แบ่งรับแบ่งสู้แล้วก็ตอบว่ามันก็คงจะมีผลอย่างไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับว่าด้วยความเป็นขนาดความเป็นแอคชั่นใหญ่ๆ This was I was going to show you when I was talking about liquid again. This is Thai thing, isn't it? I always fascinated about this kind of the detail too. อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของหัตถกรรมของอะไรนะบายสีหรือเปล่าครับบายสีที่แกก็ชอบดีเทลตรงนี้ด้วย Sorry about my randomness. But it's too bad. It's actually no detail in this. But you can zoom in. Yeah? Command plus. Command plus. Even though what I'm doing slideshow, I don't think so. Oh no. It's okay. What about any parallels to notions of woodcut? One visitor was speaking quite a lot about how she imagined your work with the CNC machine pieces as woodcut plates. I really like how do about you- the fact. Actually, Is that an accidental thing that, I mean, it is how do accidental you- thing, but They look already like in my woodcut mind, plates. when I see like a Munakata Shiko, do you know this guy? It's actually he's a very master woodcut, Yeah, master woodcut, Japanese master Japanese woodcut. Shiko. And then all those old photographs of his studios and everything, his work itself is actually woodcut prints, so black and white paper, the work itself. But when I see the studio shot, I see those boards, genban, what do you call those? Wood itself, before the printing. Plates. The plate itself actually has a big impact, big existence, big actually attention right there in the photo, even though it's just a small part of the studio. So I was fascinated with that. So I got already an idea. What if I bring it to large scale, the sheet itself? I'm sure it's going to be a big impact, yes. คืออิทธิพลอีกอันหนึ่งที่อาจจะมาโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเผอิญมีผู้มาชมงานตอนเปิดนิทรรศการแกก็เป็นผู้ใหญ่ซึ่งค่อนข้างคุ้นเคยในวงการศิลปะนานาชาติแกก็ทักขึ้นมาเลยว่าเนี่ยดูเหมือนเพลทของวูดคัตญี่ปุ่นที่เป็นระดับครัวนะครับระดับมาสเตอร์ซึ่งแกพอมานึกย้อนหลังก็ใช่มันดูเหมือนกับตัวเพลทที่ศิลปินระดับบรมอาจารย์ของญี่ปุ่นเขาจะทำเพลทวูดคัตใหญ่ๆแล้วเวลาพิมพ์ก็คือพูดง่ายๆเอากระดาษมาทาบแล้วก็เอาลูกกลิ้งถนนนะฮะมากลิ้งแทน I like depths, so that's why I was going to show you about the depths and also industrial looking or industrial structure is also I consider as nature because human self is also kind of nature and all those pollution we create and everything. I'm not just Greenpeace type of guy's notion always carry about what's nature. It's actually those pollution we create is also nature. So all those building we create, pollution create is actually I consider as nature.
แกก็สนใจในแรงบันดาลใจของพวกสถาปัตยกรรมด้วยนะครับแกก็บอกว่าแกไม่ใช่เป็นพวกอาจจะแกไม่ใช่เป็นสไตล์ฮิปปี้ที่ชอบอนุรักษ์ธรรมชาติแต่แกก็มองว่ามลภาวะหรือว่าขยะที่เราสร้างขึ้นมาก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเหมือนกัน Again, going back to the fact nothing is actually coincident. Accidentally happen. Always actually, I always looking for in my method and paintings as well as sculpture. But still, nothing is accidentally happen. Everything has meaning. I think คือ so. แกก็มีความเชื่อว่าอุบัติเหตุทางการสร้างสรรค์มันเป็นสิ่งไม่จริงนะครับจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วมันก็เป็นงานได้ Even this type of historical stuff, there is a kind of similarity between this continent, different continent, and there is a sort of meaning behind as well too. This is actually one of the cherry here, but if I make it upside down, it's a kind of vortex, and also it's big, inspiration for my sculpture. อันนี้ก็เป็นเจดีย์น่าจะเป็นแถววัดอรุณที่แกก็บอกว่าก็เป็น vortex แนวความคิดของ vortex ด้วยเหมือนกัน The right form is always fascinating. I mean the veins, roots. รากต้นไม้แบบฟอร์มของรากต้นไม้ก็เป็นแรงบันดาลใจด้วยเหมือนกัน The shadow like created by the structure of the building. Another drawing again. This is kind of machinery. I was trying actually to get sort of organic kind of shape. I was going to make a sculpture again of this one, but didn't go for this time. This is also another drawing. I was fascinated by molecule structure. This is sort of Oni, the Japanese devil face. อันนี้ก็เป็นหน้าของยักษ์ปีศาจญี่ปุ่น And this is kind of another experimental drawing. Each section, right hand side, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 different images, both sides, altogether 12. So this is actually created by 3 TV commentator, and one is actually beautiful woman in the middle. Well, of course you can't see it, but these 2 commentator side by side of this beautiful lady was actually trying to get the attention for this lady, and then in order to get it, they were kind of emphasize what they were talking about. So อันนี้ก็เป็น drawing นะครับ ที่เป็น drawing มาจากผู้ดำเนินรายการทีวี3 คนนะครับซึ่งทั้ง3 คนเนี่ยพยายามที่จะแบบชิงเด่นกันอยู่นะครับ So Kari created the attention, so I lined up. I was trying to creating sort of symmetric image type of energy thing. เพราะฉะนั้นเขาพยายามจะวาดรูป pattern ของพลังงาน This was the series which I become sort of try to get the conceptual art kind of feeling in London, and I didn't like it. So this is the example I didn't like actually. อันนี้เป็นงานตัวอย่างของงานเก่าที่เขาก็ไม่ค่อยชอบละสมัยเขาอยู่ลอนดอน นี่ก็ London work นะครับ นี่ก็คืองานสมัยลอนดอนเหมือนกัน นี่ก็ London work นะครับ This is actually when you say you don't like it now, I mean of course then you then it's maybe if I actually look back, maybe I start to like it, but I don't know. I was totally forced myself to go into like a conceptual direction in order to, my partner to accept, or my community in London to accept. I mean, not that community was actually hoping for, but that's how I misunderstood, I guess. I should have been just be myself in London. But too bad, I mean, I end up hate London in 4 years. So, ever since. เขาอยู่ลอนดอน4 ปีแล้วความรู้สึกตอนแรกก็คล้ายๆกับว่าเขาพยายามที่จะให้งานเขาเป็นที่ยอมรับของลอนดอนแต่ในที่สุดเขาก็ก้าวออกมาโดยความรู้สึกที่ก็เสียดายว่าเขาควรจะเป็นตัวเองตั้งแต่แรกเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าในความพยายามแบ่งรับแบ่งสู้หรือว่าความพยายามที่จะเปลี่ยนงานตัวเองเพื่อที่จะ
ให้มันสอดคล้องหรือเหมาะสมกับความเป็นวิถีชีวิตในลอนดอนมากขึ้นอะไรต่างๆในที่สุดเขาก็มีทุกข์จากตรงนั้นพอสมควร Drawing after drawing, organic shape turn into the systematic thing. มีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าเกิดไม่มีคำถามผมก็อาจจะขออนุญาตสรุปเท่านี้ก่อนผมเชื่อว่ามีคำถามแน่นะครับแต่ว่าหลายท่านที่จะถามคงอาจจะเกรงใจคนอื่นที่จะมีคำถามไหมครับ Any question? ถามเป็นส่วนตัวก็ได้อะไรนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ยังอยู่ตรงนี้กันต่อนะครับโอ้ครับอาจารย์ที่โบนะครับ A very simple question. You've talked a lot about how you actually do things, but and obviously it takes a lot of time to do all this and to make all these erosions and all that. What do you think about when you do all this? What's in your mind when you work? Spending all these long hours, what do you think about? Do you think about laundry, or do you think about simple things, or is it more like a meditation? Or do you เมื่อกี้นี้ก็เป็นคำถามสั้นๆนะครับว่าศิลปินคิดถึงอะไรตอนที่เขาทำงานที่ใช้เวลามหาศาลคิดถึงซักผ้าคิดถึงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นการทำสมาธิ Same as all those people who play golf during the weekend. I mean, they like about the fact when they hit the ball, they don't have to think about all those other things in the lifetime, right? So actually, when I'm painting, yeah, I can be able to focus, I guess, yeah. And then ก็เป็นคำตอบที่ดีมากเลยครับเขาเปรียบเทียบเหมือนกับนักกอล์ฟที่เล่นกอล์ฟตอนวันเสาร์อาทิตย์คือเขาชอบเล่นนักกอล์ฟที่เล่นกอล์ฟในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยชอบที่จะไม่ต้องคิดถึงสิ่งอื่นเวลาที่เขาเล่นกอล์ฟคือมันก็เหมือนกันกับเขาว่าเขาไม่คิดถึงสิ่งอื่นเวลาที่เขาทำงาน if that's what you were asking, เขาคิดถึงการทุ่มเทกับงานหน้า so you are fully engaged Yes. with the activity. Yes. It's not just to pass time. That's It's to be involved on the focus. yes. I'm not sure if that answers Is that your what you're talking curiosity. about or asking about, or? Well, it feels a bit like you play God Play God. In the sense that you create these worlds, these surfaces, and that you go inside them. And so my question was, is this some form of reflection on the world? You talked about nature and all that. So I was wondering if you were busy thinking about those things while you create. Yes, I'm definitely. Actually, like already told about the fact, actually nothing is coincident. So each layer, for example, for this technique, each layer is actually trying to do kind of dially, because I was always trying to do similar type of movement according to my flexibility. Not only just that, maybe the one line like this is actually could be quite tense, or could be very relaxed too. So each different layer has different type of emotion is involved. คือแกเท้าความไปถึงจริงๆแล้วมันก็มีความเป็นบันทึกอยู่นะครับความเป็นบันทึกประจำวันหรือว่าไดอารี่เนี่ยการที่ว่าแต่ละจังหวะแต่ละเส้นอะไรต่างๆมันอาศัยการเคลื่อนไหวต่างกันกล้ามเนื้อต่างกันความรู้สึกอารมณ์ต่างกันเพราะฉะนั้นในการที่จะสร้างผิวนั้นๆขึ้นมาแล้วก็ตัดมันออกเนี่ยมันมีระบบอยู่ที่เขาต้องใช้การตัดสินใจที่มันเป็นคำอธิบายได้ลำบากหน่อยก็คือ intuition หรือว่าสัญชาตญาณดิบที่ว่าเนี่ยครับ so it goes back to the ideas of intuition Yes. and negotiating with that either building up or taking away that meditative harmony almost. Also, in the process, it also kind of meditate too. Actually, like this painting, between the panel, I always, before I go for doodling, I mean this finger technique, I always kind of
doing seiza. Do you know what seiza? It's like a Japanese thing with the, when all those judo or karate people like sit down, how is do this, and then doing this, and then try to do like kind of sort of So it's waiting like for the stretching. moment. It's a Yes, little bit in like a way, stretching. and also kind of waiting for the right moment, and then start doing this kind of thing. It's like almost like jazz, I guess. I don't know. คือ Jump คือ in, ขั้นตอน jump into the เมื่อกี้ moment. เมื่อกี้ Yeah. การเปรียบเทียบกับ อ่า ท่านั่งในกีฬาอย่างยูโดอะครับที่มันเหมือนกับว่าทำสมาธิยืดเส้นยืดสาย แล้วก็เหมือนกับนั่งคุกเข่าแล้วก็แกว่งแขนนะครับคือมันมีขั้นตอนการทำสมาธิอยู่ที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานด้วย So not that I'm praying God, more likely trying to be a medium, I guess. Yeah, trying to actually wait for the something coming down, and then this is the right moment, and then go for that action kind of thing. so ในแง่หนึ่งเขาก็พยายามที่จะเป็นร่างทรงอะครับคือคำว่าร่างทรงในแง่นี้ก็เป็นมีเดียมคือสื่อร่างทรงที่จะนำแนวความคิดไปสู่แอคชั่นรูปธรรม so it's a little bit like calligraphy It is, in that it is in a way คือในแง่หนึ่งมันก็คล้ายๆกับการเขียนอักษรจีนนะอักษรญี่ปุ่นจีนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอักษรผู้กันนะครับ Yes, the blue drawing I was going to show was actually when I want to talk about those waiting for the moment and go for kind of thing. The blue drawing, I think you've seen it before already, was actually kind of waiting for the moment and then go for kind of thing. But that has a whole history and Yes. philosophy But- behind that notion of calligraphy and Yes. waiting for the moment. I mean, But, I I wanted to- noticed certain kind of logos. I think more specifically, there's a Japanese estate agent. That logo is just one line, and it's so expressive. It's just one line, but it's when we see the big sign, it's just that brush mark of the paintbrush hitting the surface and being dragged on the sides, and So I I'm believe fascinated those by that power Yeah. of the tension or If whatever you see call it it. very small, then it has a very different feel to when it's larger than life, sort of. So I was hoping to Scale. do this technique to do those kind of thing layer after layer, and then maybe I can be able to maximize the power of the one line thing with sanding down, revealing everything in one time. Yeah, so all those calligraphy is going on each layer. Yeah, I can say that. Is that your question, you think? I think yeah. they're very, very Yeah. valuable questions. I mean, Yeah. I think we are trying to strip him down Yeah, layer thank by you. layer because he's not the obviously quite reserved, I think. I mean, I think there's so many more dimensions in terms of influences, in terms of emotional layers, I think. Yeah, I'm I not mean, the type it of is- artist who can be able to clear first and then what is my thing and then this is what I want. More likely I've been doing this intuition and then I can be able to study afterwards when I'm actually looking at my work. Yeah, but yeah, you're right. I mean, I've been doing this calligraphy, like, meditation kind of preparation for myself for each layer, yes. คือก็ขออนุญาตสรุปอย่างคร่าวๆนะครับ คือจริงๆแล้วในการทำงานของศิลปินในความเป็นแต่ละชั้นแล้วก็ลอกออกขัดออก จริงๆเราก็กำลังทำสิ่งนั้นอยู่กับการเสวนาในครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน คือแกไม่ใช่เป็นนักเล่าเรื่องที่จะมาเล่าทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในกระบวนการของแต่ละจังหวะเองเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็พยายามที่จะเหมือนกับแซะหรือว่าลอกแต่ละเลเยอร์ออกที่เขาสื่อถึงความหมายหรือว่าเล่าถึงกระบวนการขั้นตอนนะครับ เมื่อกี้นี้แกก็โยงกับความเป็นภาษาผู้กันของตัวอักษรจีนญี่ปุ่นอะไรต่างๆ ซึ่งอันนั้นก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่เยอะอยู่นะครับ เราก็พยายามที่จะเข้าใจอิทธิพลแรงบันดาลใจอะไรต่างๆ so thank you very much Thank Soichiro. you. And I very much hope that you continue the activities. Yes, because of the fact you gave me this opportunity, seriously, I got to see what has to get done next. I start to see the next horizon. I mean,
It was a good experience to actually revive myself again. คุณ Thank you โซ very much. ชิโร่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทีมงานมาก ๆ เลยครับ